Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Концерты хайад райстой районы администрацийы культурӕйы хайад ӕмӕ районы хъӕуты сфӕлдыстадон коллективтӕ. Мадзалы уазджытӕн ӕмӕ организатортӕн бӕрӕгбоны цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда. Районы хистӕр ма загъта, цӕмӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ тагъд рӕстӕджы сӕрыгас ӕмӕ ӕнӕнизӕй ӕрыздӕхой сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ацы бӕрӕгбон рох ӕмӕ макӕмӕй туманмӕ фыццагдӕр мах кад кӕнын байдайӕм хӕсты ветерантӕн. Мӕнӕ рох никуы байдайынц. Мӕ фӕлӕ нын абон афтӕ рауади, ӕмӕ нӕ молодежӕн фылдӕр сты Украинайы зӕххыл. Мӕ нын цыдӕр уыдон айрох кӕнын кӕнын байдайынц иннӕ ветеранты. Уымӕн мӕ абон фылдӕр хъусдард мах хъуамӕ кӕнӕм нӕ молодежӕн, зӕххыл нын чи уыдонӕн. Ӕмӕ стыр бузныг ноджыдӕр номӕ бӕрӕгбонӕй фӕзӕгъдзут. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацӕуджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой нӕ республикӕйы сгуыхт артисттӕ Багаты Шота, Тыбылты Леонид ӕмӕ Санахъоты Алан, республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Къӕбысты Маир, вокалон-инструменталон ансамблтӕ Амонд ӕмӕ Нартӕ, стӕй районы культурӕйы хӕдзары зарӕггӕнджыты къорд Къӕбысты Сӕрмӕты къухдариуӕгадӕй. Тохмӕ, тохмӕ, Германы хӕстмӕ, райгуырӕн зӕхх Сирийӕ уыдам, уӕд авд ӕфсымӕры кад ӕрхастой. Концертон программӕйы ма хайад райстой Остъаты Илона, Кокойты Альберт, ӕвзонг зарӕггӕнӕг Кокойты Александра, Хуыцъейы хъӕуы культурӕйы хӕдзары ӕмӕ Дзауы поселочы скъола-интернаты хореографион ансамблтӕ Санахъоты Агуындӕ ӕмӕ Тедеты Кристинайы къухдариуӕгадӕй. Встанем, пока с нами рядом Господь и истина с нами. Мы скажем спасибо за то, что победу нам дали. Артисттӕ хӕст кодтой ирон адӕмон зарджытӕ зындгонд ирон ӕмӕ уырыссаг авторты уацмыстӕ. Иууыл тынгдӕр сценӕмӕкӕсджытӕ райстой хӕстыл фыст зарджытӕ, уӕлдайдӕр Олег Газмановы зындгонд композици «Офицертӕ». Концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ зарӕгыл сӕмбӕлдысты лӕугӕйӕ. Хӕсты чи хӕцыд ӕмӕ хӕцы, уыдонӕн скад кӕныны нысанӕн. Я пою офицерам, матерей пожалевших, возвратив им обратно живых сыновей. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за Россию и свободу до конца. Бӕрӕгбонон концерт бацӕттӕ кодта Дзауы районы администрацийы культурӕйы управлени. Тыбылты Эльвира, Цхуырбаты Мадина, Арсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».